Puliano chini kok tibi nai tongnai joto khapang dote bok chono haina hai chini kok tibi ni kok tuma joto lamchugo kok tuma rongkha Sabija Sanabadi constituency be khobja purbo Rajnagar ADC village Kamal Singchu kamiwo tini BJP ni part office katal fioguri fekya BJP Bharatiya Janata Party state secretary borang monang David Murasini yakbai tini Sabija Sanabadi constituency purbo Rajnagar ADC village Kamal Singchu kamini part office katal fioguri fekya tai tini BJP ni part office katal fioktani borang monang David Murasini logi phaimanjakha Bharatiya Janata Party state member eba Tulashigor RD Blong ni vice chairman Sutambor Debroma tai logi wotongo 24 Ramchandra Mondol ni GS borang monang Saranjit Debroma nok hoboi tai BJP ni kwbangma juda juda adong phaimanjakha tini Kamal Singchu kamini BJP ni part office katal fioktani o yang tini BJP ni part office katal phiongnani hinui borang monang David Murasino fitarana bagi nasingi tongmani jorao yang tipramo thanibo yang bike rally inglai phaimani jora phiaba tini mungsa kebe munglaliya tipramo thabai BJP ni kebe mungo mungsa kre tini phiaba tongkusang banyo tini BJP robo yango katal part office no phiogui mankha yang tipramo thorobo tini bwskangni phainai 28 tarik ni salmari no ruk sawui bon no ruk sawui tini bon nibo rally kasang kasang khaino unglaikha mungsa kebe mungkrekha BJP bai tipramo thani bukhago omo hekino janjani hamjama jesapano political khlaimano phiaba omo hekino tongosang tonglani nango tamngi hingkai khoroksano te khoroksa yasi sulayatei khoroksano te khoroksa hamya hiyatei phiaba tini jeba kaisa or kaini bodol ni bisingo yakti salaika hangke eba kok hame salaika hangke tini kisa dorba nalaika mung phiaba tini phainai bwskangni 28 tarik February salmari noruk sawoi yang Tripura thorongnibo kaisa bon dakokjak tongo sarata Tripurao joto jagao bon nungnai tamongka hanga strike dingnai o dinowo tai chamung nungmung krui omo haikino Tripura saroni manthai soktai Tripura saroni Greater Tripura Land eba constituency solution omno tuino bubagrani chaito mungbai bubagrano bon khlaimani phainai 28 tarik salmarebo abono ruk sawino tini Tripura thorongnibo bagre link khnaini kha khlaikya yang BJP robo phiaba yang BJP robo tini katal part office phionani hinai bongnibo part office tini borok burung ngai tamani jora phiaba yang mungsa kebeng mungkrikha tini kaini bodolni bukhago omo haikino tonglani nango tongkusang sakesang omo haikino khorosano te khorosa yasi sulaya hangke mungsa kebeng mungkrei hamjakmani janjani political chasapano khlailai mano phiaba omo haikai jodino kokbang lai yasi sulai tongkai sakbai sakno derao sakbai sakno case unglayo sakbai sakno case masau sakbai sakno case unglaika hangke buini dofani okil mohori rok hangke rang mano phiaba sakni dofani borok hangke case unglayo sakni rang thanglayo phiaba obo hai ingya karei tongkusang no tonglai nango jesa bodol phano khailai tongdi phiaba omo haike tongkusang tonglai hangke chini borok dofa hamjakmani maya mamata manlayo tai tini Kamal Singchu kamini BJP ni part office katal phiong bisingtei BJP Bharatiya Janata Party ni state secretary borong monang David Deborma tamo sawi khna rekha lukorongno khraine di chini kok tibini mangphliwo ini je oro purbo Rajnagar area je phaimani karon tangni phekya belai hambai chini kok borok kok sumnai rokno tini kok ke Bharatiya Janata Party by Tidul Zak kaisa chini party functionary party office ni inauguration panda te aboni yagulo lawati program no tuibo chini kaisa kok salai panda piaba haipan dor nugjakha je chini party functionary inauguration khainen sekang borok Tripura motharo kirijagai BJP no kirijagai bwskang nirbachan no kasunan bangai Modi ji ni senarong no kasunan bangai je kirijak bor lamo je disturb khaken dor abo nukha piaba sing BJP ro kiriya singno borok 2018 nirbachan no kasunan naikha 2019 ni নির্বাচন কাসনা নাইকা 2023 ni নির্বাচন কাসনা নাইকা পিয়াবা বিজেপি নো কাসনাই মতো পার্টি ও পৃথিবী আসায়াকো চিন কার্যকর্তার যত্তন এন্থুজিয়াজম উংজা তে চিনি পার্টি অফিস ইনোগ্রেটন খাওয়ার 31 নম্বর বুথ 32 নম্বর বুথ 33 নম্বর বুথ তে কাজী নরক অবশ্যই চিনি ও জায়গা এলপি দাদা অনিমেশ নি জায়গা বিনি ও জায়গা নর নুখানা মোটামুটি দাউনি মেস নি মোটামুটি ফিল করেখা বিজেপি और नेक्स्ट टाइम बीजेपी ने एमएलए जीती नाई ओ इलाका वो Tripura मोठा अलरेडी बाइजाक
abon bangi no tini chini lukurok no bor kasnan bangi faika piaba seng bokha karak khai no boskango chung tebo samung party bangi samung khai tangnai sir mo bo constituency hoglai obong ke Asrambari constituency chini LOP ni constituency obo oron no hoite bo elected ngi thangjak piaba ang nugi naikha oron bin borok bisi khusia je samung mani je lama bor kasui tongkha o lama modi je rimani lama no haise a lama no modi je lama on busawi nai a lama on chungno kasona nai haise sir mo part of is a close zaman thaini mungta mo thaini mung so bos sanai পূর্ব abo রাজনগর পঞ্চায়েত কমল সিং পাড়া oro sab sab family tini party oro part of is kotal klomoni jaro তিনি ছিল ফাইমানজাকা ভারতীয় জনতা পার্টি ত্রিপুরা প্রদেশনি সেক্রেটারি সিনি বারংগনাং গা ডেভিড দেববর্মা এই মানজাকা রামচন্দ্র গাট মন্ডলী জিএস সরঞ্জিত দেববর্মা এই আংনি জি পাঠান দङ ত্রিপুরা প্রদেশ জনজাতি মোর্চানি সদস্য nini mungta আনি মুং সুতাম্বর দেববর্মা